Korea's largest online marketplace has reported that sales of pet strollers exceeded those of baby strollers for the first time ever this year. 국내 최대 오픈마켓의 조사 결과에 따르면 올해 반려동물용 유모차 판매량이 사상 처음으로 유아용 유모차를 넘어선 것으로 나타났습니다. So a couple of things we can get from this. The first is that less and less people are having babies. Yes. More and more people are having pets. And wanting to push them around in style. Yes. Tell us about that. So we've got data for the first 3 quarters of this year from this company. And pet strollers are 57% of those sales. Baby strollers, 43%, which is a big change. For example, 2021, we had 33% were pet carriages, and then 2022, 36% were pet carriages. That was 67% for babies in 2021 and 64% for babies in 2022. So we're seeing this sharp decrease in baby stroller sales and a sharp increase in pet stroller sales. 네. And as you said, it's all about families choosing to spend money on pets and the fact that Korea's birth rate is still declining. 그렇죠. 이제 갈수록 지금 이 저출산 현실이 진짜 그냥 현 주소입니다. 이걸 우리가 그냥 받아들여야 하는 것 같아요. 물론 이제 더 이제 출산을 장려하는 여러 가지 정책들도 나오겠지만 현재는 그렇습니다. 갈수록 아이들은 낳지 않고 그 대신에 이제 반려동물을 키우는 가정은 늘어나고 있는 것을 한편으로도 볼 수 있고 반려동물을 이렇게 유모차에 끌고 그다음에 아기 뭐 고양이나 강아지나 뭐 이런 반려동물을 태우고 다니는 분들도 주변에 보셨을 것 같아요. 그래서 이 오픈마켓의 그 G사입니다. 그 오픈마켓의 어떤 그 조사 결과를 보면은 올해 1분기에서 3분기 동안에 이 유모차 판매량을 비교해 본 거예요. 그래서 이거를 이제 100점이 만점이라고 본다면 만점이 아니라 저기 100% 중에서 이렇게 얼마나 팔렸는지 이렇게 converting the rate 네. 수치를 변환을 해봤더니 반려동물 유모차 같은 경우에는요. 올해는 57%, 또 유아용 유모차는 43% 팔렸다. 그러니까 전체 두 카테고리의 합계 판매량을 100으로 놓고 본 겁니다. 근데 이걸 3년 동안 이렇게 쭉 데이터를 비교해 보면은 작년에는 반려동물용 유모차 36%, 그리고 아기용 유모차는 64%. 뭐 당연히 유아용이 훨씬 더 많았어요. Yeah. 그 전에도 마찬가지고 아기 그 유아용은 67%, 동물용은 33%였는데 올해는 역전이 됐습니다. So we're seeing way more people using prams or push chairs or what's the word? Strollers, that's right, for animals. Let's have a look at the first expression, marketplace. Yes, the marketplace is where the market is held. You have permanent marketplaces, or like in Korean tradition, you have temporary marketplaces. I love the 5-day markets tradition in Korea. Yeah, I love the idea of these sort of these itinerant markets moving from town to town and town, round and round and round. You can also have an online marketplace, like in this case, where you buy something online. So we talk about the marketplaces where you buy things, because the marketplace traditionally, instead of stores and shops, we had stalls. 네, 여기서 말하는 온라인 마켓플레이스가 이 조사를 실시한 그 온라인 마켓입니다. 자, 그다음에는 exceed something. That means it's more than something else. If A exceeds B, there's more of A than there is B. 그렇죠. exceed something, 뭔가를 초과하다, 넘다. 자, 그럼 다시 한번 읽어볼게요. Korea's largest online marketplace has reported that sales of pet strollers exceeded those of baby strollers for the first time ever this year. That's it for our headlines. 무모한 문장 다시 알려드릴게요.